C'est bon? Good. Diolch yn fawr iawn I ti Mae'n hyfryd bod yma. am ffordd efo fi Diolch. heddiw Diolch. hoffmad o. Ie. C'est bon. Fedri di dweud rhywbeth am boffmad o? Ie, I chdi o hanes. Dyma harbwr Port. Ie. Mae wedi cael ei chreu gan y chwyldro diwydiannol. Oedd yma oedd llechi o blaen y Ffestiniog. A mynd allan i'r byd. Felly dyna pam mae Porthmadog wedi dod I fydolaeth. A mwyn fel bod ni'n gallu mynd hefo'n allforio llechi o Stiniog i'r byd. Lle bywiog iawn yn y bedwaredd gan y 15. So chi'n gweld y hen luniau. A lle yma llawn llongau. Llawn llongau o cyfeiriad. Ond mae hi'n dre newydd. Mae holl dre, nid bob rhan ohoni, yn rhan fwy ohoni o dan lefel y môr. Felly mi ddoth I fydolaeth pan godwyd y cob. Cyn y cob, oedd y môr yn mynd reit I mewn i'r tir. Ron y bod I waelod llefydd lle da chi'n gallu gweld y wyddfa, da chi'n gwybod. Mae wedi colli hynny I gyd erbyn hyn. Porthmadog wedi dod I fydolaeth wedyn, a fel porthladd a mwyn mynd hefo llechi o'r chwareli yn blaen y Ffestiniog allan i'r byd. Roedd yr Almaen yn benodol yn fachnad bwysig iawn I Porthmadog. Tipyn golew o gysylltiad y diwylliannol. Felly, lle bywiog, lle hynod Gymraeg ar y pryd, tre fechan o feiti 4,000-5,000 o bobl, ond hefyd tre sydd wastad wedi bod yn agorad I weddill y byd. Ac sydd wedi gweld ei hun yn ychydig bach yn wahanol I gefn gwlad o gwmpas. Mae'n hart. Mae'n hyfryd nawr, yn dydi? Mae'n hyfryd nawr. Rwyt ti wedi sgwennu llawer am hanes a diwylliant Cymru Lloegr. Do. Wyt ti'n gwybod faint o Gymru Lloegr sy'n medru Cymraeg? Wel, di'r cwestiwn ddim yn cael ei ofyn yn y cyfrifiad. Da ni'n meddwl mai tua 100,000 o bobl, a falle... 100,000? Ie, so ni'n meddwl. Achos ych chi'n gwybod faint o bobl sydd wedi cael ei geni yn Nghymru. A chi'n gallu rhyw fath o weithio allan faint o heini sy'n debyg o siarad Cymraeg. A wedyn chi'n ychwanegu ychydig bach i'r benno wedyn y gyfer pobl sydd wedi cael ei geni yn Lloegr ac sy'n siarad Cymraeg. Mae yn gofyn yn y cyfrifiad faint o bobl sy'n siarad Cymraeg fel ei prif iaith. Dyw hynny ddim yn adlewyrchu y gwirionedd yn dda iawn, achos mae rhan fwyaf o siaradwyr Cymraeg yn Lloegr, maen nhw'n byw hefo pobl fi Gymraeg, maen nhw'n defnyddio Saesneg of course yn y gwaith bob dydd. Dyn nhw ddim yn dweud bod y Gymraeg yn brif iaith iddyn nhw. Ond mi nath 6,000 o bobl yn y cyfrifiad dweud bod hi'n brif iaith iddyn nhw. Beth sy'n ddiddorol am hynny ydy chi'n gallu gweld lle mae'r Gymraeg yr eichrydda yn Lloegr, a mae'r Gymraeg yr eichrydda yn Lerpwl o hyd, Dinas Lerpwl, Croesoswallt, rhai trefi prifysgol, Rhydychen, Cegrawnt, Bryste, Math Male, Cewysg ac ati. A wedyn llefydd a hyd yr M4 corridor lle mae gwaith ar gael. So os ydych chi'n mynd I rywle fel Reading, er enghraifft, neu mae yna home counties fel Woking, mae yna rhywfaint o bobl sy'n siarad Cymraeg fyna, ac of course gwahanol rannau o Linden. Ond y gwir amdani ydy fod siaradwyr Cymraeg yn byw hob rhan o Loegr, mewn yn eitha wasgaredig. So ie, da ni'n meddwl tua 100,000. 100,000? Ie. Faint o wybodaeth wyt ti wedi darllen sydd yn Gymraeg? Ond mae archif neu cwrpws neu llynyddiaeth Gymraeg o Loegr yn rhywbeth sydd wedi cael ei anwybyddu I raddau helaeth iawn mewn astudiaethau ysgolheigaidd am ei bod hi o Loegr, ond mae'n sylweddol, yn amlwg dwi ddim mor fawr o beth gennych chi o Gymru, ond ych chi'n sôn am cannoedd a channoedd a channoedd o lyfrau, byddwn ni'n tybio ychydig filoedd, efallai. Yn Lerpwl yn enwedig, mae Lerpwl
pan oedd y Gymraeg yn ei hantaeth yna, jyst wedi creu diwylliant Cymraeg grymus tu hwnt. So byddwn ni'n meddwl fod chi'n sôn am 2, 3, 4, 5 mil o ffynonellau Cymraeg, llyfrau, cyfnodolion ac ati sydd o Loegr. Heddiw, mae gennych chi un papur bro yn Lerpwl, yr Angor, mae gennych chi yr Ysgub, sydd papur bro sydd yn cynnwys rhan o dre Arol Croesoswallt, wahanol cylchlythyrau wedyn yn Lloegr a chyfnodolion, Llais y Derwent er enghraifft y gyfydysgwyr yng Nghanolbarth Lloegr. Mae hynny gyd yn bodoli ac mae yna rhywfaint o lenyddiaeth Gymraeg o Loegr yn ddiweddar. Dwi'n hoffi iawn o Trafod 2 gan Ifor ap Glyn, nofel gan Ifor ap Glyn, sydd yn edrych eto teimlad rhywun o deulu Cymraeg yn Lloegr o fod yn rhannol Gymraeg o rhannol Saesneg. So mae yna deunydd o Loegr. Ni angen ystydiaeth ohoni hi a deud y gwir. Simon, dwi'n gwybod fod ti'n dod o Loegr yn radio. Ydw. Ia, fel hogyn o Loegr. Pam penderfynais ti ddysgu Gymraeg a symud ti i Porthmadog Cymru? Ie. Wel, o'n i'n siarad Cymraeg yn Llundain cyn lle ges i'n ngeni a magu o ran hynny. Cyn symud i Gymru, mae fy'n teulu yn dod o Wynedd, mam yn dod o Bentre Trefor, sydd rhyw 10-15 milltir yma. A teulu'n had y deud y gwir o Blaenau Ffestiniog yn wreiddiol. Dwi'n debyg iawn i lot o bobl o'r cefndir yna sydd wedi cael ei magu yn Lloegr hefo rhieni Cymraeg. Byddwn ni ddim yn deud bod y Gymraeg yn iaith gyntaf neu'n ail iaith i fi. Rhywle yn y canol mae hi. Felly Cymraeg ydy fy mamiaith. Wedi mi gollis i'r Gymraeg pan o'n i'n blentyn bach. Problemau speech therapy ac anogaeth y NHS i droi at y Saesneg yng Ngorllewin Llundain. A wedyn nes i ail ddysgu Cymraeg pan o'n i'n tua 11-12. Felly coleg yn Aberystwyth, 89. Ond erbyn hynny o'n i'n rhugl yn y Gymraeg. O'n i'n gallu siarad Cymraeg yn berffaith. Wel, ddim yn berffaith, o'n i'n gallu siarad Cymraeg yn dda iawn. Neu'n dda beth bynnag. O'n i'n all right, o'n i'n gallu copio. O'n i ddim yn gallu sgwennu a darllen. A mae hynny'n rhywbeth arall sydd yn eitha cyffredin ymysg plant sy'n cael eu magu yn Lloegr mewn teuluoedd Cymraeg. Maen nhw'n gallu siarad Cymraeg, dyn nhw ddim yn gallu sgwennu a darllen Cymraeg. Felly, wy'n fyledus iawn i bobl fel yr athro John Rowlands, a Margaret Haycock, a Blevin Hughes, a Derek Llyn Morgan, a nifer o bobl eraill yn adran y Gymraeg. Dyna lle nes i wirioneddol dysgu sut i sgwennu a darllen Cymraeg. Pam Porthmadog? Wel, dwi'n byw ym Porthmadog rŵan. Symudais i Porthmadog achos bod mam a dad yn byw yma. Dyna pam. A mae mhlant i'n byw yn agos hefyd. Maen nhw'n byw yn just tu allan i Gaernarfon yn Llarig. Dwi'n licio port. Mae'n lle dymunol iawn, hyfryd iawn. Fy modd yn byw yma, mae haid deud. Lle bendigedig. Ie, bendigedig. Simo? Wow, mae wy'n tocio! Ydy. Da ni yng nghanol y traeth ym Porthmadog. Da iawn. Ar y cob. Roedd yr enw gosedd beidd Ynys Brytain yn cael ei newid i'r enw gosedd Cymru yn 2019. Wyt ti'n cytuno a newid hwn a pham? Na, dydw i ddim. Dwi'n teimlo mai yr osedd yw ein corff pwysica yn y diwylliant Cymraeg. Mae'r enw gosedd beirdd Ynys Brydain yn enw sy'n perthyn i oes Iolo Morgannwg. Enw Iolo ar y corff. Oedd fi'n golygu rhywbeth i Iolo Morgannwg. Oedd fi'n golygu cyfeirio oeddo at y ffaith bod y Gymraeg yn cael ei siarad ym mhob rhan o Brydain. Mae hynny'n gynolog i weledigaeth yr osedd. A hefyd yn teimlo bod hi'n enw
hanesyddol, a ni fod i wachod enwau hanesyddol. Felly i fi ydyw cadw enw Cymraeg, mynydd, neu graig, neu fwffin, neu fferm, yn union yr un fath a cadw'r enw Gorsedd Beirdd Ynys Prydain. Ac y ben hynny, of course, fel Cymro Llundain, o'n i'n teimlo bod y orsedd yn dod o Lundain, wedi cael ei ffurfio yn Llundain, wedi cael ei ffurfio gan Gymdeithas y Gwynyddigion yn Llundain. Pan o'n i yn fy arddegau, o'n i'n mynd i cyfarfodydd Cymdeithas y Gwynyddigion. A Gorsedd Cymru, wel, dyw Cymru ddim yn cynnwys Llundain. Ac mae'r orsedd yn dod o gymuned Gymraeg yn Llundain. Felly, dyw'r enw newydd ddim yn gweithio, dyw hi ddim yn hanesyddol, dyw hi ddim yn adlewyrchu dymuniad na dyheuad Iolo Morgannwg, ac am bob un o'r rhesymau yna, wy'n credu dylswn ni fynd nôl at yr enw iawn, sef Gorsedd Beirdd Ynys Prydain. Dim o, wyt ti wedi sgwennu neu arolegu llawer o gyhoeddiadau am hunaniaeth Gymru? Ia. Felly, wyt ti'n meddwl a iaith Gymraeg ydy rhan bwysica o hunaniaeth Gymru a phan? Ydw. Dwi'n credu bod hynny'n wir. Dwi'n credu bod hi'n beth da. Yeah. Mae iaith yn gallu bod yn gynhwysol. Mae rhywun yn gallu dysgu iaith. Tasech chi'n mynd nôl i'r bedwaredd ganrif ar 15, bydde Cymru yn dweithio chi mae anghydffurfiaeth, Cristnogaeth anghydffurfiol oedd yr elfen pwysica o hunaniaeth Gymraeg. Ond of course, dyw pawb ddim eisiau bod yn gapelwr neu anghydffurfio Cymraeg. Dyw e ddim yn gallu cynnwys pawb. Felly ydw, dwi'n meddwl bod mae iaith yw'r peth pwysig. Y iaith ydy'r peth sydd wedi bod hefo ni ers 1,100 o flynyddoedd. Ac mae'n addas ar gyfer Cymdeithas Gyfoes oherwydd mae modd dysgu iaith. Felly mae'n eitha agored, fel math o hunaniaeth, mae'n eitha agored. Dwi ddim yn gaeedig fel crefydd, er enghraifft. Sim o, wyt ti'n dod o Loegr? Ydw. Felly, wyt ti'n teimlo fel Cymro Cymraeg? Ie. Neu Sais Gymraeg? Ie. Achos wyt ti'n siarad y Cymraeg hefyd? Ie. Dwi'n meddwl diddorol iawn y cwestiwn hwn. Faset ti'n ateb yn wahanol taset ti ddim yn siarad Cymraeg? Ie. Mae'n gwestiwn da, achos fod y gair Cymro yn y Gymraeg yn gallu golygu mwy na bod chi'n dod o Gymru. Mae gair Cymro yn gallu golygu rhywun sy'n siarad Cymraeg. Os da chi'n gofyn i rhywun, ai Cymro sy'n cadw'r siop yna. Be ydych chi'n ei ofyn ydy, ydyn nhw'n siarad Cymraeg. Yn y gymuned Gymraeg yn Lloegr, bysa pawb yn cyfeirio at i fi fel Cymro achos dwi'n siarad Cymraeg. Fyddwn ni byth yn disgrifio ei hunan fel Sais, oherwydd mae yna awgrym yna mod i ddim yn siarad Cymraeg, ydw i yn siarad Cymraeg. Ond, tas rhywun yn dweud mod i'n English, bydde hynny'n poeni fi llai. So bron swn i'n dweud fy mod i'n Gymro ac fy mod i'n English. Dwi'n falch mod i o Loegr. Wy'n credu y dylai fod gan bobl o'n nghefndir i sydd yn blant i fewnfudwyr yn Lloegr, a hawl i beth i Loegr yn llawn. Wy'n credu hynny'n gwbl ddiffiant, ac wi wedi bod yn gofyn i mi fydd y hun yn ddiweddar, gan mod i o Loegr, gan mod i'n gweld y Gymraeg fel iaith leddfrifol sy'n perthyn i Loegr. Cael ei siarad ne ers canrifoedd. Pam yr enghraifft nad ydw i ddim yn cefnogi tîm pêl-droed Lloegr. Pawb arall sydd wedi cael ei geni yma gyn Lloegr, mam a dad o rhyw arall yn gwneud hynny. Ond Cymro ydw i de, mae haid i fi deud. Mae
yn heimladau ynglyn y pwnc yn gallu ymrywio. Mae'n eitha ansefydlog. Mae'n gallu newid a wahanol adegau. Ond dwi wedi dod mwy dilera hefo syniad y gallai fod yn English hefyd yn ddiweddar. More English? Dwi o England, ynddo? Dwi o England, chymo? Okay. Felly dwi'n English. Tros y Cymru yn annibynnol, byddwn ni eisiau pasport Saesneg. Okay. Byddwn ni'n hapus i gael pasport Cymraeg hefyd. Ond byddwn ni eisiau pasport Saesneg achos dwi o Hounslow. Pan o'n i'n blentyn, oedd pobl yn deithio fi o hyd ac o hyd. Nad o'n i ddim yn gallu perthyn i'r gymuned, o'n i'n cael fy magu ynddi hi, oherwydd yn hefndir. Pawb yn y gymuned Gymraeg yn dweud wrtho fi, mod i'n really yn dod o Gymru, a ddim yn dod o Loegr, nad o'n i erioed wedi byw yng Nghymru. Ac fel oedolyn, wy'n dechrau gofyn i fi hunan pa mor iach oedd hynny. Dwi ddim yn newid yn hyngarwch at y Gymraeg o gwbl. Wy'n meddwl am y Gymraeg fel iaith Cymru o rheswm, a mae hefyd yn un o ieithoedd Llundain. Felly wy'n gallu uniaethu hefo Lloegr a bod yn hollol ffyddlon i'r Gymraeg. Cymraeg yn iaith Llundain, Lerpwl, Croesoswallt, bob math o lefydd yn Lloegr. Ond ydw, dwi'n mynd yn fwy ac yn fwy hoff o Loegr fel dwi'n mynd yn hyn. Ac ar hyn o bryd dwi'n ysgrifennu llyfr, teithlyfr, ynglyn â chymunedau Cymraeg yn Lloegr. A dwi'n eitha mwynhau gwneud hynny hefyd. Mae hynny'n dod hefo lot mawr o bleser i fi. A siarad hefo Cymru Cymraeg, Saeson Cymraeg, siaradwyr Cymraeg, sut bynnag chi eisiau cyfeirio atyn nhw. Ond bobl sy'n siarad Cymraeg yn rhugl, fel ei mamiaith yn aml iawn. Ac sydd erioed wedi byw yng Nghymru. Dwi'n teimlo'n eitha gyffyrddus yng nghwmni'r bobl yna, a wy'n teimlo'n eitha cyffyrddus hefyd yng nghwmni pobl eraill o Loegr o gefndir llefrifol. Pobl o gymuned De a Siaidd er enghraifft, Gwyddelod. Pobl hefyd o gymuned Cantonese a Sianieg. Pobl sydd yn dod o gefndiroedd lle mae mam a dad yn dod o rywle arall, ond mae iaith y teulu ganddyn nhw, eu bod nhw wedi byw yn Lloegr a hyd eu hoes. Wy'n gweld fy hun yn eitha tebyg i'r bobl yna. Wy'n gweld y ffordd maen nhw'n siarad Punjabeg, neu Eidaleg, neu Wyddeleg, neu Cantonese. Mae yna tebygrwydd i sut mae plant i bobl o Gymru yn siarad Cymraeg yn Lloegr. Mae'n eitha diddorol. Ond na i ddim mynd ar ôl hynny nawr, mae hwn yn mater o gyfysgwrs arall. Ond dwi'n hoff iawn o Loegr ac yn closio at Loegr wrth fynd yn hyn. Felly, routine teimlo mwy fel Saes Cymraeg na Cymro Cymraeg. Ydy'n iawn? Wel, problem hefo gair Saes ydy nid yr awgrym bod chi o Loegr. Mae hynny'n iawn. Wi o Loegr, dwi'n falch iawn i fod o Loegr. Problem hefo gair Saes ydy'r awgrym yn hanesyddol bod chi ddim yn siarad Cymraeg. So sy'n neb yn dweud yr enghraifft yn Lloegr, mae bobl yma yn Saeson Cymraeg. Os oedd mam a dad yn dod o Gymru a bod nhw'n byw yn Lloegr, bydd yn cyfeirio atyn nhw fel Cymru, felly Cymro Llundain yn enghraifft, so dwi'n Gymro Llundain. Swn i'n dweud mod i'n Saes Llundain. I ddim cweit yr un peth dwi'n Cymro Llundain. Ond y peth pwysig y fyna, wrth gwrs, ydy Llundain, ynddo? Wy'n dod o Hounslow yng Ngorllewin Llundain. Swn i'n dweud mae Cymro Llundain dwi, neu Cymro o Loegr, ond dwi'n teimlo fel Saes yn yr ystyr civic. Fel mae rhai pobl sydd ddim o Gymru ac yn byw yng Nghymru yn teimlo'n Gymru yn yr ystyr civic. Ac o'n i eisiau gweld Lloegr yn ennill y Euros, ac o'n i eisiau gweld nhw'n ennill cwpan y byd. Mae hynny'n rhywbeth newydd i fi, a nes i rhoi hynny ar Twitter, chymo. O'n i wedi meddwl yr un adeg cael banner Lloegr a cael Cymru Llundain ar draws y canol. Ond, da chi'n gwybod, chi'n gofod cymryd pethau'n eitha ar y deg.
lot o pobl ddim yn deall hynny, ond wy'n edrych y tîm pêl-droed Lloegr, mae rhan fwy o chwaraewyr yn lant neu'n wirion i fewnfudwyr eu hunain o wahanol lefydd yn y hen gymanwlad yn aml iawn, neu o Iwerddon, pobl fel Cain yr enghraifft, dod o deulu Gwyddelig. Wedyn wy'n edrych yn nhw, wy'n meddwl, wel, actually, mae'n dod o fi'n cefndir i fi. So pam dwi ddim yn ei cefnogi nhw? Penderfynu si wedyn cefnogi Lloegr. So ni'n siomedig iawn. Siomedig iawn bod Lloegr ddim wedi ennill yn y Euros. Gewch chi ddim lot o pobl sy'n ei cyfweliad hefo chi yn deud hynny, ond o'n i'n siomedig iawn. Felly, ia, mae gen i siwr o fod beth maen nhw'n ei alw yn hunaniaethau lluosog. Multiple identities, fi'n credu yw'r term. I tre peidio seictreiddio ddau hunan, da chi'n gwybod. Dim o, dwi wedi teithio le Cymru. Felly dwi wedi bod i sawl o lyfrgelloedd yn Cymru. Ond dwi wedi dod o hyd i dim ond ychydig o lyfr Gymraeg. Hydyn nhw yn y ffro Gymraeg. Enghraifft yn Caernarfon. Lle mae dros 100 o bobl sy'n siarad Cymraeg a sy'n medru Cymraeg. Ond mae dim ond 4 shelf o lyfr Cymraeg yn y llyfrgell yno. Felly ydy wir bod dim ond ychydig o bobl sy'n darllen llyfrau Cymraeg. Mae'n dibynnu beth sy'n gael. Mae pobl yn darllen papur y bro. Mae yna degau o filoedd o copïo yn cael ei gwerthu papur y bro. Ond maen nhw'n tueddu bod yn bobl ganol oed neu phobl hŷn. Gyda nofelau, llyfrau poblogaidd, yn aml iawn byddwch chi'n disgwyl gwerthiant o tua 1000 o copïau, efallai. Cylchdrona wedyn, Cymraeg, gwerthu, cylchdrona Cymraeg cenedlaethol, gwerthu falle 1,500, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 o copïau, efallai, rhywbeth fel yna. Mae byd Saesneg yn gryf, ac mae'n cynnig mwy o ddewis, ac mae Cymru Cymraeg yn gallu darllen Saesneg hefyd. Felly, dyna sefyllfa. Peth pwysig, of course, ydy bod y llyfrau yma yn cael eu cynhyrchu. Wy'n meddwl o ystyried popeth fod hi'n agwedd eitha iach ar y diwylliant Cymraeg bod yna gymaint o lyfrau yn cael ei gyhoeddi. Mae yna sawl diwylliant llefrifol heb dim llyfrau o gwbl. Ond wrth gwrs mae diwylliant Cymraeg wedi bod yn diwylliant lle mae darllen yn hanesyddol yn bwysig ers cyfieithu'r Beibl. Nôl yn y 11th ganrif ar 15. Ond mae Cymru Cymraeg yn fwyithog a mae yna mwy o ddewis mewn Saesneg, a felly mae hynny'n cael ei adlewyrchu mewn rhywle fel Llyfrgell Caernarfon, byddwn ni'n meddwl. Beth wyt ti neu feddwl am dyfodol llyfrau Cymraeg yn Cymru o'i gymharu a rhai Saesneg? Wel, o'i cymharu hynny yw mae'n y gwestiwn, dwi'n meddwl, am darllen fel rhywbeth mae pobl yn ei wneud beth bynnag. A mewn cymdeithas lle mae pobl yn gwylio pethau. Come on, Netflix, y math o beth da chi'n ei wneud. A hefyd pobl yn mynd i'r cyfryngau cymdeithasol, TikTok ac yn y blaen. Dyw pobl ddim yn eistedd lawr i falle'n llyfr gyda nos yn yr un ffordd. Ac yn sicr dyw pobl ifanc ddim yn gwneud hynny. Mae rhai pobl ifanc yn gwneud, of course. Ond nid ar draws cymdeithas. Gewn ni weld. Yn bersonol, dwi ddim yn poeni gormod achos dwi'n credu mai defnyddio'r Gymraeg sy'n bwysig. Os ydy hynny'n digwydd trwy wylio fideo,
neu falle'n llyfr, dwi ddim yn poeni am hynny. Y ffaith ydy bod rhywun yn gwneud rhywbeth trwy'r Gymraeg fel da ni'n gwneud nawr, ynde? Dyna sy'n bwysig. Nid sut mae Gymraeg yn cael ei chyfleu, ynde? Ia. Ac, ia. So, a diolch yn fawr iawn am y sgwrs hefyd, dwi wedi mwynhau. Dwi wedi mwynhau y sgwrs o hwn efo ti hefyd, Seymour. Diolch i galon i chi. A gobeithio bod chi wedi mwynhau Pwllmadog. Wi wedi mwynhau Pwllmadog. Diolch yn fawr. Bendigedig, diolch i galon am y gwahoddiad. Diolch.